Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon, which we have received from our parents for the past 3 centuries, has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future. As we courageously face life's challenges, with her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Saalan, kagurangan kong Hesukristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsusulsul ako nin udok sa buot, nin huli si pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaherakon. Nagmamaot ako, na dai na magkasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina. Si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw ni sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan na ang sa kong pagpamibi sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mu'man na ina. Amen. Maluhod po. Pamibi. Maninigong gayong mamumuto na Reyna, asin ina niya mong Maria, ang sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmaawot kang Diyos na ipadaraan sa iyang aki sa pagwaras kang kapanoan nin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya,
na isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga miyaya na itinao sa imong urog na kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan ang isinamno sa imo ng makakamhan. Tabangi kami makapaghiras kan kapanuan mo. Tabangi na matawan ang naghehelang ng kaumayan, ang nagmumudo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin an mga angheles, nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad, pinagmumuraway. O Maria, sa muyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento ng Eucharistia. Sa imong marmurawayo ng pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan samong kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga ipuhan. Nagaarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nagaarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Peña Francia, Nuestra Señora de Peña Francia. Magpamibi kita ki Virgen Maria sa pagpahayag kan mga tataramo nin makpakimaherak, asin ipamibi niya to an Ave Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan niyan sa imo, paladan ang mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabus na panahon ng samong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Agihanin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi an sa mo mga kasalan. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa mga sugot, kan sa mga kaiwal. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan ni Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Abogada asin paalawan nin mga parakasala, sungguaman kami sa oras ni samong kapagkagadan, asin buksan para sa samo ang mga tata nin langit. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pamibikin na sa Señora de Peña Francia. Hilingaman kami o mahera ko na ina, Birhen de Peña Francia, kan sa imo mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, panunin pagsulsol.
at tamanaan sa mong familya, katuod, asin parasurog. Tabangi kami na sa imong mga debotos, si buhay pa asin gadana. Orong na ito nangangaiponin sa mong pagtabang. Sa oras ni sa mong pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na ang samuyang pagkagadan. Antabaya man kami sa atubang kan sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga debotos na darakan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman. Minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kang sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan mo kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimahirakan ang gabos na klero, hare pagpabayai ang kababaihan na nanmumuot sa imo, mamatay ang lugod ang sa imong pagtabang ning gabos na naguumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papagkanigua o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Kaoy kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwa. Pamibi sa ikawalong aldaw. Mamurawayo na Reyna asin ina niya mong Maria, ang sa imong pagkaina binuot kan mahal na Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo nin may pagpakumbaba, asin may pagsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtan niya mo digdi sa kinaban, ang mga biyaya na matausa mo nin katuninungan, asin madarasa mo sa mga gibong kabanalan. Daiman lugod gamiton ang mga ini sa karatan, kundi gamiton mi sa mga gawi ni pagkamuot sa kapwa, asin sa pagtaunin kaumawan sa kagurangnan, na nagmamawot na makamtan niya mo ang langit no na kamurawayan sa tabang mo bilang ina ni Jesus, asinin simbahan. Dalit. O Birhen Mariang Banamal de Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, ulani kaming sinasarigan. Ika ang linalauman, urog na sinasarigan, sa pagkaabot na maray sa langit kamurawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kainin kinaban, kundi mo kami tabangan, nakadadatnan. O Virhen Mariang mahal, de Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, ulani kaming sinasarigan. Minaluhod kaming unyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami iha, kad man tawag kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa muyang hinahagad man,
sa muyang kauya, aman gabus na mga kasalan. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia ang ngaran, atronanin kabiko, ulan ikasi nasarigan. Hinanyuga kaugmahan, ang mga tingog pag-arang, bilog na kabiko, ulan mga katuod mong anak. O mamumuto na ina, hinanyuga kami bayan. Gagwa sa langit si mong daraha. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia ngaran, patronanin kabiko, ulani kaming sinasaligan. Mauntok po ning kadikit sa paghagad kan balaong nabuot na makakamtan sa tabang ni Nuestra Señora de Peña Francia. Matindog po ang gabos. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibihan namin nadulog si mo. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibihan, namin nadulog si mo. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibihan, namin nadulog si mo. Sa pangalan ka Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Diyos marhay na aga po sa inyo kapos.
mga tugang, ngunyan iyo an ikawalong aldaw kan misa nobenaryo sa kaumawan kan satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ang satuya pong tema, Reyna nin katuninongan, nagdadara kanrangan ni Kristo sa kamugtakan ning kahorasaan, asin kadimalasan. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan Our Lady of Peña Francia Healing Ministry, asin ang Divine Mercy Association. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Alfeo Catura, Parish Priest, St. Peter the Apostle Parish, Bagakay, Tinambak, Camarines Sur. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan niya to ang mahal na Diyos, siring man ang satuyang mahal na ina. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagunanantaan, pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, iarang niya to kiinaan sa tong mga pamilya, partikularmente ang gabos sa mga nagsasakit, nakakamati nin pagkatakot, pagduwa-duwa, nasa tabang kan sa tuyang pagdebosyon kiina, magdaraning pagbabago, orong ng gayo, kabanalan, sa satuyang buhay. Nakikisumaro po ang samuyang parokya, ang parokyano ko po, yaon digdi,
nakikidumamay sa satuyang pagdulok, pagselebrar, pag-ugma, huli na lamang kan satuyang debosyon sa mahal na ina. Mga tugang, ako ontaan sa tong makasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. May gloria. Excelsis Deo. Jesucristo, kagurang na Dios, Cordero kan Dios, aki kan Ama. Kinaban, kaheraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako ang samong pakimaherap, ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urok, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Kaibanan kan sa tuyang mga intensyones, iarang manyato sa pamitisan kan mahal na ina, an pagpamibi, pagrumdom sa kadakol na mga padi, asin mga seminarista, naawot pamanlugod sa sakit na namamatean, asin inaatubang nindangon niya na panahon, maging banal, huli na lamang kan sa indang pagdulok sa mahal na ina. Mamibi kita.
O Diyos na pinagkanigo mong pilion an mabining pupunan ni Santa Maria, kung saen nag-erok an sa imong tataramon, warasan namimibi kami, na kaming sinurog kan sa iyang kalasag, gibuhon mong maugma sa pakisumaro sa pagrumdom sa iya. Huli kay Jesucristo kaguranan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po. Pagbasa sa enot na libro ng mga kronika. Kaya tinipon ni David sa Jerusalem ang bilog na Israel, tanganing darahon ang kaban ng tipan, sa lugar na inamdam para digdi. Dangan tinipon niya ang mga aking lalaki ni Aaron, asin ang mga Levita. Pinaasan kang mga lalaki ang kabanin tipan ng Diyos sa paagi kang mga olayan. Susog sa pinagbuot ng kagurangnan kay Moises. Pinagbuotan man ni David ang mga lider ka mga Levita, na ibugtak ang iba nindang tugang, tanganing mag-awit, asin magtugtog ni maugmang musika sa mga arpa, lira, saka gimbal. Ang kabanintipan ng Diyos, dinaraninda sa tulda na inamdam ni David. Ibinugtak ninda duman ang kaban ng tipan. Dangan, nagdulot sinda sa Diyos ni mga tinutong na atang sa mga dulot para sa katuninungan. Pagkadulot ni David ka mga sakrifisyo, binindisyonan niya ang mga tao sa ngaran ning kagurangnan. Tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Dangan ako nagsabi, uya ako. Mga katukduan mo para sa ko na susurat sa libro. O Diyos ko, nauugma ako sa pag-utob kang kabutan mo. An sa imong tugon, rimpos sa sakuyang puso. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. O Diyos ko, nauugma ako sa pag-utob kang kabutan mo. An sa imong tugon, rimpos sa sakuyang puso. Kagurangnan, sa katiripunan kan sa imong banwaan, ipinahayag ko ang marahay na bareta ning kaligtasan. Aramong dai ako mauntok sa pagrukyaw kaiyan. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ang bareta ning kaligtasan, dai ko tinago para sa sako lamang. Ibanereta ko ang sa imong pagkamaimbod, asin kaligtasan. Dai ko tinago sa kataripunan, ang danay mong pagkamuot, asin pagkamaimbod. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Hare pagsayumahan sa ko, ang sa imong pagkaherak, kagurangnan. Ingatan lugod ako kan sa imong pagkamaimbod, asin danay na pagkamuot. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahali kan mga anghel pabalik sa langit. Nagsabi ang mga pastor, magduman kita sa Bethlehem, hilingunta ang nangyaring ini na ipinareta sa to nin kagurangnan. Kaya hidali sindang nagduman, nakuha ninda si Maria, si Jose sa kaan umboy na nahuhulid sa bahugan. Kan mahiling kan mga pastor ang umboy, ipinareta ninda ang sinabi sa inda kan anghel dapit sa iya. Ang gabos na nakadangog kan ibinareta kan mga pastor nagngaralas. Inigabos rin ang pos ni Maria sa iyang puso asin pinaghurup-hurup. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Palakpakan niya to ang mahal na Diyos. Happy Fiesta po. Fiesta na. Pero ang mga lalawgon tagaropig urutangan. Siguro paragal na po kamo. Pero maaraman po nindo, kaibanan ko po ang sakuyang mga parokyano, hali sa Bagakay, Tinambak. As early as 2 a.m., maratana po yan. Excited na makasungko sa dambana ni Ina. Yaon ang kaugmahan. Piga para subahan ko, siguro first time nindo magdigdi sa Naga. First time as a group. First time na magdulok ki Ina na kaibanan ang ibang parokyano. First time mag-igdi sa harong ni Ina sa pagselebrar kan ikasanggatos na taon kan pagkorona ki Ina bilang reyna patrona kan Bicolandia. Palakpakan niya to ang mahal na Ina. Dahil niya to maitatago na ang sarong Ina, ang karakter nin sarong Ina, tinitipon an aki. Mang iba-ibang ugali, mang ibang-iba an sinasabuhay, pero sangaran nin buhay, sangaran nin katotoohan, sangaran nin kabanalan, gabos kita bilang aki nin Diyos, pinagsasaro na magin banal. Nagtitiripon kita igdi, bako tangani sa nang ipagselebrar kan ikasanggatos na taon kan pagkorona ki Ina. Tinitipon kita, nagsusungko kita ngunya na taon, bako tangani nang makipagsusuan sana, kundi ipagselebrar kan kagayonan na itinatao sa to nin mahal na Diyos. Ano po iyan? Ang pagkaigwang Ina sa buhay niyato. Ang pagtiripon tangon yan, bako ninulita, gusto ko magpasimbahan. Bako ninulita, gusto kong mahiling kung si isayan maarabot. Before pa, kadakol na ang mga devoto ni Ina na kada Setyembre, minasungko sa Basilika, minasungko digdi, minasungko sa katedral. Ano ang pagbabago? Ano ang bago ngunya na taon? And we are so blessed, ninhulit ang ngunya na taon, iyo ang ikasanggatos na taon, kan pagkorona ki Ina. So mga tao kaito, marayo naman ngunyan. Si managparakuraw, Viva la Virgen! Mayo naman ngunyan, tirigbak na.
And isay po ang makakatong assurance sa tuya na after 25 years, after 50 years, after 100 years, yaon pa digdi. Mawi-witness giraray ang pag-reenactment kan pag-corona kiina. Mayo naman kita kaiyan. Kaya magayuno na marahay ang pangapodan na daita i-take for granted ang mga bagay-bagay. Dakul pagtios, isay man baya ang day nagtitios. Dakul kahadita ng buhay. Paghali ta sa mga harungta, paghali ta sa mga lugar na kinato danta, dakul problema. Ang pagdulog tango niyang kiina, dai man nagtataon na mawawara ang problema ta. Pero awot pamandugod po an sa tong debosyon, an sa tuyang paghingowa na makadulog kiina, an pagkapot kiina, magdara po sa to sa buhay nin tunay na paglaom. Sa buhay na pano nin pagtubod na si ina tatabangan kita. Kaya baga kita nagdudulok kiina ngunyan, pwede man kita magnubina sa mga harungta. Nag-uuran man baya, kadakol rason. An iba sa to, mayong kwarta pamasahi. Pero dai, iba ang pagdulok kiina sa literal, tipikal na paagi. Ang pagkapot kiina, nagdadara sa to sa tunay na paglaom. Dai man mawawara ang problema tapag nagkapot kita kiina, pero papakusugon kita. Isay po sa to an mayong maiistorya about kiina. Gabos kita igwa. Kaya kasubago pagbiyahe, misabi ko duman sa muyang kaibanan, personal sa kumbento, maray sa nata, may nag-aapod ki Santa Mariang Chang, Ale, Manay, ina, very personal, madaling dulukon, ina tangani biological na ina sa kinaban na ini. Pwede kitang sayumahan, pero kagayunan ka ini sa taon ng pagtios, igwa kitang tunay na ina. Bako lang nagdadangog sa satuya. Dahil lang nagsisimbag, nagdadarakan sa itong mga pangajion kay Jesus, kundi ina na tinatao sa itong assurance, sisimbagon ko an sa imong pangajion. Hulitaan sa imong pakiolay, dadarahon ko sa sakuyang aking sa Jesus. Kaya, sa panahon nin kaurasaan, sa panahon nin kadimalasan, pagmundo, kasakitan, mahiling ta si ina bilang tagapagdara nin katuninongan, tagapagdara nin ranga, ni Kristo sa momento kan buhay na igwa kita. Kaya baga ang tema ngunya na taon, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Kang kita namundag, may debosyon na kita kiina, mayo pa. Kaya sa momentong ini, awot pa man lugod sa paghurup-hurup ta, kan sa tong pagdebosyon kiina, padagos niya tong inaarang na masabutan ano ang mga pamanang banal. Pagdebosyon, pagnovina, pagsanto rosaryo, bako yan. Bago pa yan, ano ang dapat atamanon ta? Ano ang dapat maaraman ta? Ano ang pamanang banal? Ang sa tuyang mga pamilya. Kadakol sa sato nagkukaraw, Viva la Virgen! Alagad daiman, inaataman, hinihiling ang sa iyang pamilya bilang pamanang banal. Do you think maugma si ina, nagpapakisusuan kita dyan? And yet, ang sa tuyang pamilya pinapabayaan ta? No! Ikakamundo iyan ni ina.
Kaya tanganing masabotan niya to na an pamanang banal ang debosyon kiina, enot tang mahiling na sa tuya pong mga familia, iyo an enot na regalo na banal sa to nin Dios. Aki, mahiling mo an sa imong magurang na pamanang banal, regalong banal sa imong pagkabuhay. Mga magurang mag-aragom, isay an pamanang banal, an sa imong namomotan, an sa imong aki. Sa tahaw kan kadipisilan, sa tahaw kan kahaditan in buhay na namamatean in kadakol ng mga magurang, mga aki ngunya na panahon, maaraman ta na ining mga tawong ini, mga banal na kasangkapan nin Diyos, tanganing mahiling an kasagraduhan nin buhay. Isay ang day nahadit, isay ang day naguhurasa, isay ang day makakapagsabing, di malas ako ngunya na aldaw. Gabus man baga kita, nakakamati kan kadimalasan nin buhay. Taan pagmundo kadimalasan. An paghadit kadimalasan. Tano kadimalasan, winawara sa satuya an presensya nin mahal na Diyos. Kaya importante an pasabong kan Espiritu Santo. Tanganing mahiling taan sa tuyang familia na bilang regalo sa tuyang banal nin Diyos. Mahiling niya to na an sa tong debosyon pagdulok kiina sa rong kabanalan nin buhay. Importanteng hagadon niya to sa banal na Espiritu. O banal na Espiritu, pakusugon mo ako, itao mo sa kuan kadunongan na mahiling mamatean na ang Diyos nagigibong paagi, tanganing maihawas ako sa momento nin kadimalasan, sa pagmati nin kahurasaan, asin ano man na trahedya nin buhay. Ta sa kapinunan pa sana, klarado na sa Diyos, na ipapadaragiraray nin Diyos sa satuya an sa iyang Espiritu. Ang kalantadan magiging matabang daga, ang kaumahan mamumunga nin dakul na ani, magahade sa inman sa dagaan katanosan, sa kaan hustisya. Magiging bunga kan katanosan, an katuninongan, katiwasayan, asin paglaom sagkod lamang. Importanteng maaraman ta, naklarado man sa Diyos, na kita nayaon sa kinabana ini, makakamati, makaka-eksperyensya nin pagsakit. Pero sa tao nin pagsakit, girumdumunta na ang Diyos magibuman paagi, isubol ipadara ni Espiritu Santo, tanganing maaraman ta na ang Diyos nagtatabang, ang Diyos nagpuprotihir, dawa ngani sa katunayan, bako man kitang maninigo, sa katunayan, kadakol kitang mga pigibo na kontra sa kabutan ng Diyos, pero daiiyan nahihiling ng Diyos. Kaya ni Espiritu Santo, pinapadara sa satuya, tanganing ipasabot, ipamidbid, na ang Diyos solamente another na grasya na itinatao sa tumayong iba, kundi ang mahal na ina. Istorya bagakan Sagrada Familia, sa pasabong kan Espiritu Santo, si Simeon naglaog sa templo, ang Sagrada Familia sa pasabong kan Espiritu Santo, naging makinuyog-kuyog na familia. Daiman baga naiiba ang Sagrada Familia sa familia na iwa kitangon niyan. Dawa nga ni banal na familia, pinili na familia nin Diyos, mala ta daiman nakadulag sa pagsakit, daiman nakadulag sa pagtios, daiman nakadulag sa pagmati nin pagkatakot. Pero maging konkreto sa satuya na sa tao nin pagkatakot, sa tao nin kaaditan, sa tahaw na day araman gigibuhon, sinda nagtiwala sa Diyos. Sinda nagpasakop sa pasabong kan Espiritu Santo. Can we imagine
ang kadakul-dakul na pamilyang nagtitios, kitang mga nagkakatarakot, kung naarugon talang si ina, dai imposible na kita magiging banal. Lalo na ngunya na panahon, kaipuhan ang maging banal. Ano ta si ina naging banal? Ano ta ang Sagrada Familia naging banal? Sa taon nin pagtios, sa taon nin kahurasan, kadimalasan nin buhay, ninhulita, dai po sinda natakot mamuot. Dai sinda natakot magpatawad. Kung si ina naging selfish sa pagkamuot, kung si ina, si San Jose, dahil nagpatawad sa mga nagpasakit sa inda, do we think yaon kitangon yan? Na inaapod din Diyos, maging inspirasyon si ina, maging inspirasyon ng Sagrada Familia, dai. Kaya tanganing maisabuhay ta, an pamanang banal, tanganing maataman ta, padanayon ta, palakupunta, ang siring na debosyon, ang siring na pamilya na igwa kita, duwang bagay lang palang an mamuot, asin makanood magpatawad. Daing saysay an pagparakurahaw tang Viva la Virgen. Daing saysay an pagtiyaga ta, tanganing makakapot sa nakiina, kun enot sa gabos, habutang mamuot, habutang magpatawad. Taan pagpapatawad, an pagkamuot, sarong tunay, literal na lalawgon, na kita tunay na kumbinsido sa pabanang banal. An familyata, isay man talaga sa to ang devoted na atamanon an familia. Sisay ang mga magurang na sa tahaw nin kapastidyuhan kan sa indang mga aki, masabi, aki, pinapatawad ta ka sa tao kan sa imong katagasan ning alimantak. Madyana, ta ako man girarayan magurang mo. Pero sa to ang mga magurang na sa tahaw nin kaluyan kan aki, aki, madyata, gigiyahan ta ka. Ano ta? Yaon kita sa kaurasaan. Ano ta? Yaon kita sa kadimalasan. Because daita na nahihilingan sa tong pamilya bilang rey pamanang banal. Daita tunay na sasabutan na ang pamilya mismo, iyo ang kapinunan kan debosyon takiina. Kaya solamente, ang pagdulok takiina, kasabay man kani ang pagpangaji ta, kagurangnan, mahal na ina. Paano man kumahiling mamatayan na ang sa kong pamilya banal? Bilang pamana kan Diyos ako, na ako maging banal. Tukduan mo ako maging mainataman sa kuyang pamilya. Tukduan mo ako padanayon ang sa kuyang pamilya. Tukduan mo ako palakupon ang sa kuyang pamilya sa paagi kan marahay na ugali. So balik kita sa satuyang mga pamilya. Anong klaseng pag-ataman na igwa kita para sa inda? Anong klaseng pagpadanay nyato sa tong pamilya? Asin anong paagi tanganing ang satuyang pamilya palakupon kan pagkaigwanin marhay na pag-uugali. Kaya awot pamanlugod ang pagdulok takiina, magdara po nin pagbabago. Sa tabang kan pasabong kan Espiritu Santo, arog ki Simeon, siring man, arog sa banal na Espiritu Santo, sa banal na pamilya, kita man magin makinuyog-kuyog, magsabot na ang Diyos matabang po sa satuya, tanganing makamtan ang tunay na ranga asin katuninongan. Si ina ang konkretong regalo sa to nin Diyos na mahiling asin mamatayan niyato ang importansya kan pagsunod sa pasabong kan Espiritu Santo, tanganing makamtan ang grasya nin katuninongan. To end my homily, gusto ko pong iistorya sa ko o sa Indo ang milagro ni ina ngunya na taon sa sakuya. Kan ako makapadi po year 2015,
daing paltos, pig-a-assign po ako sa katedral, sa Francia, mamisa, sa Basilika. Alaga dinulita ang pagmati na iba naman. Dahil ko maninabuan si ina, pero abo ko na itong makikisusuang ka pa dyan. Pwede man ako magmisa duman sa parokya. Pwede man ipahiling ko ipamati ko sa kong debosyon ki ina. For last 3 years, ang ginigibo ko, nahanap akong karelyebong padi, kapalit na instead ako magmisa, ika na lang. Masabi ako may kaulangan. Alagad mo niya na taon during kan assembly mi duman sa Ateneo, na nagdaras ako sa pagkabigla asin paghapot kiina. Di ako na-assign. Ni Saro mayong assign ako. Di ako mamisa sa katedral, di ako mamisa sa Basilika, di ako mamisa sa Pransya. Kaya bago magpuon ang novena mi duman kiina, nagkapot ako kiina, nagdulok ako ina. Makulog ang buot mo sa kuya. Ano ta? Dahil mo na ako pig-assign. Sorry po ina kung ako nagparadulag-dulag sa imo. Pero ngunyan, tabangin man ako ina, special ang taon ngunyan sa imong sa samuyang pagdebosyon sa imo. Kiboy ng paagi. Lo and behold, the following day, kan pagbukas ko sa Facebook, yaon ang Father Ipe, Brad, pwede ka ngayon magmisa. Daing duda, pagduwa-duwa, sabi ko, iyo po, mamo, sige po, sige po. Maugmahon ako sa pagmati niya ako, ina, malakas pa man palang ako sa imo. Salamat, dinangog mo po ako. Dinangog mo ang sa kuyang pangajion. And bako lang po iyan. Sa kadakula na date na pwedeng i-assign sa ko ni Father Ipe, 20 panggayo, aldaw na kung sain, ginigibo ta, pinagsaselebrar ta, ang sanggatos na taon, kan pag-corona kiina. Madwa-dwa pa daw ako na iniba kong gibo ni ina. Madwa-dwa pa daw ako na si Father Ipe, nakaisip lang sa ko, nakagirumdum lang sa ko. Dai, pinasabungan si Father Ipe kan Espiritu Santo. May bonus pa. And dai ko lamang pigi-expect, the following day giraray, during samuyang pagtiripon sa Basilika, inapod ang sa kong pangaran. Father Alfeo Catura, saro sa masakay sa andas ni ina. See? Sa kadakulan ming padi, sa kadakulan na padi na gustong magsakay ki ina sa andas ni ina, ano man sisay man ako. Kundi gustong pagirumdumon sa ko ni ina, na bako ka lang padi. Aki taka. Aki kita ni ina. Kaya kung igwaman po kitang hahagadon ki ina, dahil magpaligoy-ligoy, dahil magduwa-duwa, ako po mismo makakasabi na kung an sa tong hinahagad sa Diyos, kung ano ang hinahagad niya to ki ina, as long na ikakarahay, as in ikakabanal ta iyan, dai imposible, tulos-tulos si ina magiging pronto socorro. Bako ng Our Lady of Peña Francia, kundi sa ngaran ng kabanalan, si ina mismo magiging pronto socorro. Sisimbagon tulos ang satuyang pakiolay, ang satuyang hinahagad sa paagi kan sa iyang katabangan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Matindog po. Sa ikawalong aldaw, kan sa tong nobinaryo, sa kawawan, sa Diyos ang makakamahan ang sa tong gabos na mga pamibi, urog na para sa mga padi, asin mga seminarista. Sa lambang pag-arang sa tong sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, asin sa tong Arsobispo Rex Andrew, sa gabos na mga obispo,
klero asin religyoso, tanganing siring sa pangataman ninda San Jose asin Santa Maria ke Jesus, mapaurog pa ang pagtalubo asin pagkamaimbod kan mga padi asin mga seminarista. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa satong gobyerno, nasyonal asin lokal, sa paarog kan banal na familia, mabantayan asin mapapusog lugod ang derechos humanos asin ang karahayan kan kagabsan, urog na kan mga padi asin mga seminarista. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga padi asin mga seminarista, urog na ang mga yaon sa makuring pagtios, pag-alaman asin kakundian, huli sa kapobrehan, kahilangan o pagkabaranga asin iriwal, lugod makahaawa sa saindang kondisyon, huli sa danay asin prontong pagtabang kan sa mahal na San Jose asin Santa Maria. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa kapahingaluan kan mga kalag na urog na nangangaipo kan sa tong mga pamibi, lalo na kan mga miyembros kan sa tong pamilya, mga katuod, asin para sorog, na nanaenot na sa sato. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Warasan sa samo o Diyos na kagurangnan, ang buhay nindanay na pagmangno, pagkamuot asin paggalang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Sa kuyang buhay, sagot pa man. Kaupahan ni sa kuyang puso, asin kalan, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo, sa ang sa kuyang isip asin buo, inutusay ko sa iyo kakalikasan ko para sa kamumawan mo. Sa kuyang buhay, sa tinuman, kaupahan ni sa kuyang puso, asin kalang, na ikadanay na paglingkudan. Sa nangang ang
Magpamibi kamo mga tugang, tanganinan sa kuwasinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamahan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magin maninigo sa imo ang mga atang kan sa imong banwaan, na idinulot sa pagrumdom ki Santa Maria na sa iyang pagkabirhen, nagpagayagaya sa imo asin sa kapakumbabaan, nagpangidam sa imong aki sa mong kagurangnan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangala sa kauswagan kan gabos na santo, asin orog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Totoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak. Kando ngawon mo an sa imong surgoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iyaan para ligtas nin tawo, an aki mong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbo nin mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad-an banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magakan ka ini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maninkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na ginaban. Tanganing malabos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan kabos na klero. Siring man kirumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami kabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles sa kabos sa santos, na kay Dupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin keheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
asin hare kami agdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magin danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmampaglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburuniyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you be po. with you. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. May the body and blood of Christ keep us safe for eternal life.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, kami nakinabang kan espiritual na kakanon, namimibi na daing untok na nag-aarog kay Santa Mariang Birhen, danay na magmaigot sa paglingkod sa simbahan, as si mamatayan mi an mga kaugmahan kan pagsunod sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi. Mamurawayon na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong pagkaina binuot kan mahal na Dios. Nagngangayo-ngayo kami sa imo nin may pagpakumbaba, asin may pagsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtan niya mo digdi sa kinaban, an mga biyaya na matausa mo nin katuninongan, asin madarasa mo sa mga gibong kabanalan. Daimi man lugod gamiton ang mga ini sa karaatan, kundi gamiton mi sa mga gawi nin pagkamot sa kapwa. Asin sa pagtaon nin kaumawan sa kagurangnan, na nagmamawot na makamtan niya mo ang langit nun nakamurawayan, sa tabang mo bilang ina ni Jesus asin kan simbahan. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibi sa ikasanggatos na taon kan pagkorona kan imahen ni ina. O mahal na Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia, nagkakatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, huli kan sa imong pagiging ina asin reyna. Orog na ngunyan na sa mong pinipintakasi, ang ikasanggatos na taon kan pagkorona kan sa imong milagrosong imahen. Pinapanibago niya mo ang samong pagdusay bilang sarong banwaan. Sa pag-omaw sa imo, susog sa itinukdo sa mo kan samong mga magurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, se siyempre la Reina de nuestra región. Mahal na ina, sa mong inahagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalagalag mong mga aki, asindarahon mo sinda sa pangataman, kan sa imong aking si Jesus, an kagurangnan niya mong divino rostro. Nanununga kaming atamanon, padanayon asin palakupon, an sa mong pagkamuot asin debosyon sa imo. An pamanang banal, kan kamugurangan, kasabay kan sa mong maugmang pag-awit, kan himno nin pagkamuot, kan pagpasalamat na tawo. Resuene vibrante el himno di amor, O Nuestra Señora de Peña Francia, banal na reyna, inang maherakon, sa mong buhay, hamis asin paglaom, iyaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madaraan sa imong inang pagkamuot, asin mapangyaring pag-ataman sa mga tugang niya mong nangangaipo, urog na ang mga may helang, ang mga dukha, asin naaapi, asin sa lambang suksokan kinaban. Lugod, sarong aldaw, kaming peregrino nin paglaom, sabay maghihiras kan kaugmahan nin magturugang sa kahadean Jesus sa imong aki, kung sain kami giraray maghaharubay, Viva la Virgen, Viva Nuestra Reina, Viva el Divino Rostro. Amen. Amen. Matindog po. Salve Regina,
ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui glorious Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii tu habitaculum ipicem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eos pia intercessionia vincentibus malis, et a morte perpetua libiremur, per Christum Dominum nostrum. Matukaw po. Tataramon nin pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikawalong aldaw kan Misa Novenaryo, sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Salamat sa gabos na mga donantes as in sponsors kaining misa. Siring man itong nagdadalan kan live stream coverage. Salamat sa mga miyembros kan Our Lady of Peña Francia Healing Ministry, Asin and Divine Mercy Association. Salamat sa mga lectors, extraordinary ministers of the Holy Communion, collectors, social communications and media ministry, asin mga sakristan. Siring man po sa Peña Francia Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Salamat sa mga padi na nakaibahan niyato sa misa. Urog sa gabos kay Reverendo Padre Alfeo Catura, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Upakan po niya to siya. Matindog po para sa huring bendisyon. Diyos mabalos man po kay Father Ipe sa pagkakataon na banal, pribilehiyong banal na makapagdulot nin Santa Misa, sa aldaw kan ikasanggatos na taon kan pagselebrar kan pagkorona ki ina. So salamat po Father Ipe, siring man sa mga kairibang padi sa parokya. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asin pamibi kan Sagrada Familia na Jesus, Maria, asin Jose, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Happy Fiesta po, Diyos marahay na pagkaaga.